Быйыл югары уку йорттарының кабул итү кампанияһы гадәти булмаячак. Документтар кабул итү көне бердәм дәүләт имтиханының һөҙөмтәләрен игълан итүгә бәйле. Бынан тыш, гаризалар дәүләт хеҙмәте бердәм интернет-порталы аша онлайн кабул ителә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова. Рәсәй хөкүмәте янындагы Финанс университетының Өфө филиалы быйыл күпме студент кабул итергә әҙер. Был хаҡта уку йортоның иҡтисад, менеджмент һәм маркетинг кафедраһы доценты, иҡтисад фәндәре кандидаты Рөстәм Камалов мәһәйләшербеҙ. Рөстәм Камилович, һаумыһығыҙ. Һаумыҙ. Шулай итеп, быйыл филиал күпме студентты кабул итергә әҙер? Быйыл беҙҙең приемная кампания башлана 20 июнда. Һәм беҙ быйыл уҡыуға алабыҙ. Юғары белем биреү йүнәлешкә 100-дән күп студент. Шунан урта профессионал белем биреү йүнәлешкә беҙ алабыҙ 400-дән күберәк студенттарҙың. Һәм еще беҙҙең бар ситтән тороп уҡыу направление. Шунда и былай әйткәнсә колледжға алабыҙ һәм алабыҙ юғары белем биреүгә. Юғары белем биреүгә күберәк 200-дән күберәк студент алабыҙ. Был үткән йылман ҡарағанда күберәкме? Нисегерәк әйтергә? Беҙҙең юғары белем биреү шул уровеньда ҡала, былтыр уровеньда. Һәм урта профессионал белем биреүгә һәр йыл беҙ күберәк алабыҙ. Ике группаға күберәк төркөмдәр йыйылды. Бюджет урындарынан килгәндә? Беҙҙең бюджет урыныбыҙ бар, күп. Юғары белем биреүгә 24 көндәҙге формаға һәм колледжға беҙ алабыҙ 100-дән күберәк бюджет урындары. Һәм быйыл, беренсе йыл булайында колледжға беҙ алабыҙ 24 урын, бюджет урын республиканан. Исеменән билдәле Финанс университеты, шулай да атап үтәйек әле, ниндәй йүнәлештә, бына һеҙ әйттегеҙ, юғары белем биреү йүнәлешендә эшләйһегеҙ һәм урта профессионал белем биреү йүнәлешендә эшләйһегеҙ. Ниндәй специалисттар булып сыға, ниндәй белгестәр булып сыға һеҙҙең студенттар? Беҙҙең башҡа вуздарға ҡарағанда бик күп өҫтөнлөктәр бар. Һәм беренсе как раз ята белеү биремдә. Беҙҙең бик тар йүнәлеш уҡыған профессияларҙың только экономика һәм финанс йүнәлештәр. Ләкин шул ваҡытта бына иҡтисадсыларҙы башҡа вуздарҙа ла әҙерләйҙәр. Нимә менән айырыла һеҙҙеке? Беҙҙең бик ныҡ преподавательский состав. Студенттар башҡа вуздарға ҡарағанда әҙ. Беҙ аларҙы беләбеҙ. Танып торабыҙ. Шуға бик күп ихтирам биреп була студенттарға. Беҙҙең уҡыған программалар эшләнә Мәскәүҙә. Бик көслө автордар, бик көслө профессордар анда эшләй инде. Беҙ аны ғына актуализировать итәбеҙ үҙебеҙҙә. Һәм беҙҙең студенттар ҡарасаҡ аларҙың лекцияларҙы онлайн аша, интернет аша. Беҙҙең филиал 5 йыл элек дистант обучениеға күсеп сыҡты. Тимәк, быйылғы шарттарда дистанцион уҡытыуға күсеү һеҙҙең өсөн проблемалы булманы. Быйылғы проблемаларҙы беҙ бик еңел үтеп сыҡтык. Студенттар да, преподавателдәр да. Ситтән тороп уҡыу мөмкинлегенә килгән саҡта. Ҡасан ҡабул итәһегеҙ быйыл уларҙа? Беҙҙең
мен уже айткайным, 20 июнда приемная комиссия эшләй башлай. Приемная комиссия эшләй дистанционный режимда. И башка колледжлардан біз аласақпыз студенттарды қысқа программаға. Демәк, әгәр дә теләүсе бар икән, югары белем алырга, ниндидер техникумда я колледжда тамамлаган икән, нинди юнәлештә булһа ла, һездә ул кыска программа буенча укый. Шулай. Студентлар өчен нинди шарттар тәкъдим итәһегез? Яшәү шартларына килгәндә. Монда белергә нимә кирәк? Безнең филиал үсеп сыккан 2 бик билдәле мәгариф учрежденияләр. Беренче ул Всесоюзный заочный финансово-экономический институт атала ине. Икенчесе Уфимский финансовый колледж. Вот был 2 мәгариф учрежденияләр, бик нык традиция көсле эшләгәннәр. И безнең филиалга быел 90 ел. Шарттар турында һүз башлагайнык, студентлар өчен нинди яшәү шартлары күрһәтелә дип. Безнең филиал баш каланың уртагында гына тора. Беренче площадка безнең Мустай Карим урамда, икенче площадка революционная урамда бар инде. Безнең 2 һәйбәт дөйем ятагыбыз бар. Студентлар транспортта йөрмәйләр, яяу йөрәләр уку. Якын тимәк урынлашкан. Якын гына. Безнең бар бассейн 25 метрлык. Безнең спорт, художественная деятельность һәм виз. Демәк, студентлар түңәрәктәрдә лә шөгыльләнә ала. Да. Мәктәптәр менән ничек хезмәттәшлек итәһегез? Эшләйһегезме? Без бик һәйбәт эшләбез. Мәктәптәр менән йөрибез республика буйлап. Бездә укыйлар республиканың гына түгел, Татарстандан студентлар укыйлар, Оренбургтан һәм башка областтарында бездә беләләр вис мәктәптәр. Бездә асык ишектәр көнендә күп итеп студентлар элекке елларда була инде. Быел мероприятиялар инде онлайн режимда интернетта үткәрәбез. Һез алдынгылары һәм олимпиада җиңүчеләре өчен инде өстенлекле шартлар булдыраһыз? Безнең түләүле укуга ташламалар бар. Олимпиада җиңүчеләргә генә түгел, һәм олимпиадаларның катнашкан укучылар балды өстәбез инде. Демәк, өстенлек ошо ягыттан һәдәң. Шул да безнең бик һәйбәт өстенлек. Әйтегез әле, буны практикалар оештыру буенча студентлар сөнки артабан ошо практикалар эшләгән урыннарында эшкә урынлашу мөмкинлеге бар. Бу яһәттән һеҙҙең уку йортында эш нисек оештырылган? Кайда практика үтә алалар? Бик нык безнең өстенлек инде бар. Безнең выпускниктар 90%-тан күбрәк эш табалар үзеңнең профессия буенча. Был инде нишләп булайсыга. Безнең студентлар эшләләр дипломный проекттарда, курсовой проекттарда эшләгән урыннарда. Димәк, банктар, финанс министерстволарда, казначействолар һәм налоговый службаларда и күп организацияларда кайда алар укуды бетеп
Демәк, студент сакта ук эшләй башлайлармы? Практикала эшләй башлайлар. Һәм уку бара инде Параллель рәвештә. реальный эштә. Шуга бик нык знаниялар алалар инде. Һәм етәкселәр шул органнардан уже беләләр безнең студентларны. Һәм сакыралар инде эшкә. Бүген абитуриентларга нинди теләкләрегез булыр? Безнең иң нык өстенлек бар инде безнең вузда. Мәскәү дипломы алып була Уфала. Алып йөрмәенсә, Мәскәүгә, Санкт-Петербургта укыйгыз. Безнең баш калала диплом килә Мәскәүдән. Эш табу бик еңел безнең бүткәс безнең филиалда. Һәм бик кызык уку вакыттар үтә инде. Һезләр яңгына тәҙеп әйтеп сыктыгыз, шулай бит инде спорт залы эшләй, бассейн бар һәм шулай ук иҗат белән шөгыльләнә алалар дип. Демәк, абитуриентларны үзегезнең югары уку йортына сакырып калаһыгыз. Сакырабыз инде вис иң һәйбәт абитуриентларны без сакырабыз үзебезгә. Кем теләй экономист һәм финансист булып сакырга. Кайда мөрәҗәгать итәргә, нинди адрес буенча сайтыгыз? Безнең сайтыбыз бар. Интернетта, поисковикта язырга кирәк. Уфимский филиал финансового университета при правительстве Российской Федерации. Ул сразу килеп сыга. Онлайн гаризаларда демәк ошо сайт аша кабул итәһез. Да, анда уже весь күренә. Ниндәйдер разделга инәһез приемная комиссия. Әңгәмәгез өчен рәхмәт, эшегездә уңышлар теләйбез. Һезгә рәхмәт, сагран өчен. Хөрмәтле тамашачылар, югары уку йортларына кабул итү кампаниясе турында Россия хөкүмәте янындагы Финанс университетының Өфе филиалы Игътисад менеджмент һәм маркетинг кафедра доценты, игътисад фәннәре кандидаты Рөстәм Камалов белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт.